Yañı yılğa az vaqıt qaldı. Şeerlerden çoqusı bu bayramğa azırlıqlarnı endi başladı. Qırım paytahtı daa da dülber ve parlaq oldı. Böyle bezetmelerge baqqanda, biz sanki masal dünyasına dalğan kibi olamız. Yañı yıl naratı, dülberden dülber parlaq tüste girlândalar, elbette bu episi fotoresimlerde de pek yahşı çıqa. Şunıñ içün çoq adamlar tamam böyle yerlerde fotoresim yapıp, çoq yıllarğa eyi teessurat bağışlaylar. Şeer soqaqlarında kezerek, şu acayip ve tılsımlı müitini duymaq mümkündir. Aqmescitniñ eñ esas meydanını endi 24 metrge yetken Yañı yıl naratı yaraştıra. Onı oyuncıqlar ve girlândalarnen bezettiler. Sovetskaya meydanında ise kelecek yılnıñ, yani 2021 senesiniñ raqamları şeklinde çıraçıqlarnen yaraştırılğan bir installâtsiya şeer sakinlerini endi quvandıra. Bu bayramğa tereklerni de bezettiler, olar qaranlıq vaqtında parıldap, er kesniñ diqqatını öz acayipliginen celp ete. Er yañı yılda bizim şeerimiz daa güzel, daa parlaq ola. Eminmiz ki, şu güzellik er kesni ayrette qaldırmaqta.